Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي فطر السماوات جاء الملائكة ورسلا الجنحات مثنى والثلاث والرباع يزيد في الحق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Kutamandika konse kupite kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene ali mbuye komanso muleri wa cholengedwa china chilichonse. Mtendere ndi mafuno abwino za Allah subhanahu wa ta'ala zipite kwa atumiki wonse amene anatsika mdziko lino lapansi kuti anchose munthu kusaziwa, kuti ampase kuzindikira kuti pa tsiku limene iye akayime pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala akasowe chowiringula. Chomwecho tifunirenso zabwino wonse amene adagwira ntchito maswahaba pambuyo pa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amene adayigwira ntchito yolemetsa, ntchito yofuna kulivula dziko lapansi muumve wokumphatikiza Allahu subhanahu wa ta'ala ndi zolengedwa, naoneka kuti Allah ndi wayekha ndipo alibe kampani ndi munthu wina aliyense. Alhamdulillah. Komanso tithokoze kwa mayi wathu amene lero lino Allah wayitana mmene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala adawayitanira bambo wathu Abrahamu pa Genesis chapter 25 verse yake 8 ali ndi zaka 175. Abrahamu adafika zaka zimenezo, mayi wanagunda ndithu ku zaka za Abrahamu. Alhamdulillah. Wolemekezeka mashehe anga amene muli pano, chifukwa ndinu amene muli wolemekezeka kuposa wolemekezeka wonse, malinga ndi kulankhula kwa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunena kuti maulama ndi amene anakhalira mipando ya atumiki. Alhamdulillah. Izi si za dziko koma za kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wolemekezeka nonse amene mukutiyang'anira mu nthawi ino imene mukuyimirira zipani zosiyanasiyana, amenenso mwabwera pano kuzatikuta, komanso wolemekezeka athu amene mwamfedwa bambo Saidi ndi banja lanu, tithokoze mwapaderadera kuti inu anzathu amene mukuchita aspire ma positions osiyanasiyana mwabwera kuzatikhazika ife asilamu pamaliro a m'bale wathu pamene akulira mayi wache, zimene zikutanthauza kuti pali ubale waukulu. Alhamdulillah. Kuno mwachidule tili ndi mashehe amene achokera madera osiyanasiyana. Taonapo Shehe Abdul Hakim, komanso taonapo shehe athu akulu akwakswa, komanso taona Sheikh Ayub. Iwo sangathe kuyimirira pano kumachita kamwana kamene amakaphunzitsa ndi kukatuma kalipo pano, ndiye iwo akhala pansi kuti mwana wanga tayimirira, tayesa kulankhulako liwu limodzi kuti pamene amayi ndi abambo azichoka pano, amene ali ndi udindo wopanda udindo azichoka pano, aziganizire kuti kodi kunyamuka kwa amayi anyamula chani, nanga tsiku ili likazafika kwa ine ndizanyamula chani. Salamu alaikum. Nkhani imene tabwerera pano ndi nkhani ya imfa. Nkhani ya imfa sikhala chinthu chocheza. Imfa imaphweka ikakhala kuti ili kukhomo la nzako, iwe kupita okathandizira kulira, koma amene amagwedwa amakhala pa chipsinjo choopsa kwambiri. Iyi ndi imene imatchedwa kuti last destiny, ulendo wotsiriza umene anzathu mmati ndayenda mtunda wotsiriza. This is the last destination. Alhamdulillah. Ndiye lero lino mungomva pang'ono zimene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala adalankhula m'buku lolemekezeka la Quran, ku Quran chapter 3 verse yake ya 183 mpaka pa 185, kuti tu Mulungu ataulenga mzimu uliwonse ananena kuti dhaikatu limauti, uzalawa mzimu uliwonse chani? Imfa. Chifukwa chiyani? Kodi Mulungu ndi wankhanza? Iyayi, akuyankha yekha kuti tuwafauna ujurakum yaumul qiyama, kuti inu ndine lero lino pamene tidzachoka pano tikazipeze zabwino kapena zoyipa zimene tasogoza ndi manja athu. Salamu alaikum. Ndiye apa ndathokoza kwambiri kumva kuti Asaidi amakhala ndi anthu azikhalidwe zosiyanasiyana ngati mmene amakhalira ndi ana akunyumba kwawo kapena azibale awo. Kusonyeza kuti munthu uyo alibe tsankho. Alhamdulillah, zimenezo ndi zimene Qur'ani chapter cha 5 verse yake 82 adalandira mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuti latajidanna ashada nnas adawatan alladhina amanu alyahuda alladhi ashraku wala tajidana aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ndiye akuti udzaona iwe mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene azikhala adani kwa iwe Muhammad amene muli Asilamu ndi anthu amene ali wopembedza mafano komanso anthu amene ali woyipa kuchokera ku fuko la Chiyuda. Koma waona amene adzikuyandikira iweyo Muhammadi kukumvesera uthenga ndi kumavomereza ndi malilime awo ndi awa amene ali Akhristu, amene amadzitcha kuti ife timasatira Khristu, amene anena kuti nawo chiphunzitso cha Yesu ine ndichitsatira, amenewo akhala abale awo a Asilamu. Ndiye mtumiki anadabwa kuti ubale ukhala bwanji, mesa wa Khristu ine ndi Isilamu? Akuti dhalika bi anna minhum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Chochoti mkati mwa Khristumu si wonse amene angakukane iwe Muhammadi pa zonena zako. Alipo ena amene aziti akamamva akachita assess mawuwo, kwachita weigh, kwachita diagnosis, azaziwa kuti Muhammadiyu sali munthu wamba, koma ndiye mauja amene Yesu adalankhula pa Yohane 14:29 verse kuti mkulu mwini dziko lapansi akudza. Alhamdulillah, zimenezo zimveke bwinobwino, kusonyeza kuti azibusa ndi mashehe tili pa ubale waukulu pa dziko lapansi, Akhristu ndi Asilamu tili pa ubale pa dziko lapansi. Zimene sizikufunikira Msilamu kumuona Mkhristu kumamunyoza kapena Mkhristu kumuona Msilamu kumamunyoza, si Usilamu. Alhamdulillah, izi abale anga zimveke. Chifukwa chake ndi chiyani? Lero lino pa maliro awa ife Asilamu takutidwa ndi abale athu amene ali Akhristu. Tsono chimene timakangana pa dziko lapansi, dziko lakuti kuli nkhondo, dziko lakuti kuli nkhondo, nani akuti Asilamu ndi Akhristu, zimabwera chifukwa chake chiyani? Taonani, ku Chisilamu ife tikamanena kuti Abrahamu, inu mukamati Abrahamu, ku Chisilamu timati Ibrahimu alayhi salam. Inu mukamati kuti Isaki, ife timati Isihaka. Mukamati Yakobo, ife timati Yakubu. Inu mukamati Yosefe, ife timati Yusufu. Inu mukamati Yesaya, ife timati Dhulukafili. Inu mukamanena kuti Solomoni, ife timati Sulaimana. Inu mukamati Maria, ife timati Maria. Where are we having the difference, our dear brothers and sisters? Are we not coming from the same genealogy? Subhanallah. Lero lino abale wanga timvesese, ife Asilamu mumvese, tikamakhala pa dziko lapansi, Chisilamu means mtendere. Mtendere watani? Chifukwa we are coming from the same womb, from the same mother, Adam and Hawa. Adamu ndi Hawa ndi kumene kwatuluka Khristu ndi Asilamu. Ndipo kholo lake limene lidapangisa kuti Chisilamu chikhale ndi Chikhristu, bambo wathu Abrahamu. Qur'ani 4 125 verse ye Agalatiya chapter 3 verse yake 28. Muno mulibe Muyuda, Muhelene, kapolo kapena mfulu, nonsenu ngati muli Akhristu muli mbewu ya Abrahamu. Mukapita Qur'ani 4 125, Mulungu akuti adamuyitana Abrahamu hanifa, kukhala bwenzi la Allah subhanahu wa ta'ala, kusonyeza kuti Asilamu ndi Akhristu tonsefe tili pachani? Pa ubale. That's why muzaona Akhristu nthawi zambiri samapita kwa Asilamu, koma ife tikaona Khristu timapita kwa Khristu. Abusa, tayandikirani kuno bwanji tilione vesi. Chifukwa chiyani? Qur'ani 3 vesi yaka 64, qul ya ahli lkitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mulungu adatsitsa vesi kwa mtumiki Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kuti qul, say to the people of the book, meaning the Jews and the Christians, kuti ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, let's come to a term which is common between you and us. Liunanji? Wala na'budu ila Allah wala nushriku bihi shay'an yattakhidha ba'duna ba'da arbaba min dunillah, kuti tonsefe tisapembeze cholengedwa china chilichonse koma Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. We should not. And patrons besides Allah subhanahu wa ta'ala, then you associate them with Allah subhanahu wa ta'ala, for Allah is the only sole creator of the whole universe. Ife Akhristu ndi Asilamu ndi paubale, alhamdulillah. Mashehe anga onse mdziko la Malawi, mumvese, mdziko lapansi sikungakhale mtendere without Islam, sizingatheke. I challenge that one. Take me elsewhere. Dziko lapansi, ndikulankhula kachiwiri kuno kwa Chinsapo, suzapezeka mtendere unless munthu atachiziwa Chisilamu. Is when you gonna realize kuti there is peace. Chisilamu chimene chikholo Ibrahima. Chifukwa chani Asilamu tikunena kuti Abrahamu amene yuyu asanabadwe? Inu nokha mukuziwa, Abrahamu ndi amene anachokera kumsana kwa bambo Tera. Zimenezo aliyense akuziziwa. Abrahamu kukwatira mkazi zina lake Sara. Sara ameneyo kubereka Isaki. Isaki anakwatira mkazi zina lake wotchedwa Rabeka. Rabeka anali mwana wa Betueli Msuriya wokhala ku dziko la Padani Aram. Rabeka anali ndi zaka zokwanira 40, chaka cha 16 anabereka ana awiri, Esau komanso Yakobo. Chiarabu chimati ali asu ni Yakubu. Zikusiyana chiyani? Si language pronunciation? Are they not the same people? Salamu alaikum, salamu alaikum. Pamene ndikulankhulati mukuti shehe mukuchedwa, chifukwa chokuti zimene ndikulankhulazi ndi zimene inu mukadye, zimene mukanyamule muli mmani. Salamu alaikum. Kuchokera kwa Yakobo amene kuchisilamu chimati Yakubu, Yakobo adakwatira mkazi. Yakobo atakwatira mkazi, akazi aja adali 4. Woyamba Leya, wachiwiri Rakele. Lamulo amafuna akwatire Rakele, koma anakakwatira tani? Leya, chifukwa chakuti Rakele adali wokongola. Baibulo limati adali wokoma m'maso, Genesis chapter 30 verse yake 1 to 22. Ndiye akuti chifukwa cha kukongola kwa Rakele, uyu adagwirira ntchito zaka 7. Ndi adamuwuza kuti kwathu kuno sizoyenera kuti munkwatire wamng'ono, wamkulu akungoyang'ana. Uyuyu azidandaula, aziti iyi kuipa kwathuku mpaka na ikutipitirira gemu, akukatola kumbuyo kwathu. Salamu alaikum. Ndiye pofuna kumutonthoza wamkuluyu, adamuwuza kuti uyu tikupasabe, bayembekezera ugwirebe ntchito zaka zina 7. 7. Ndikufuna ati tiyendere limodzi apa, Khristu ndi Asilamu, tiyendere limodzi. Mukamakanena kuti Shehe Masasa amanyoza, muzikanena zenizeni. Kuchokera mwa mkazi nambala 2 amene ali Rakele, mumvese bwinobwino pamenepo. Kwachinsapo kuna mfumu, ndikutsimikizira, pali mabanja ena anatha kalekale, koma anthu akukhalira limodzi, mwamuna ndi ndani? Ndi mkazi, akulimba chifukwa cha wana. Ndi ana uyu wosakonda wosakongola uja kunabadwa ana 6: Simeoni, Rubeni, Levi, Yuda, Zebuloni ndi Isikara. Ana angati? 6. Wosakonda uja, wosakongola uja, anati tipokomera pake Mulungu zimene amapanga. Amayi wokongola kwambiri aja Rakele anabereka ana awiri, Benjamini ndi Yosefe. Mimba ya Yosefe adapangidwa operation, zimayi uja ndikumwalira. Ana angati? Awiri. Mumvese azibambo, tili pano titengere phunziro, Akhristu ndi Asilamu omwe. Mwa uyu mzimayi wosakonda wonyasayu ndi kumene kudatuluka Yesu. Panga tikupikana kwake. Mkazi uyuyu anabereka Simeoni, Rubeni, Levi. Kuchokera mwana nambala 3 wa Leya ndi kumene kunabadwa Kohati. Kohati kubereka Amramu, Amramu kubereka Yokobede, Yokobede kukabereka mneneri Musa alayhi salamu ndi Haruni. Ndipo adabadwa mwana wina wotchedwa Yuda. Yuda ndi amene adakwatira mkazi zina lake Tamara. Tamara kubereka Faresi, Faresi kubereka Ezroni, Ezroni anabereka Aramu, Aramu kubereka Aminadabu, Aminadabu kubereka Nasoni, Nasoni kubereka Salimoni, Salimoni kubereka Boazi, Boazi kubereka Obede mwakazi uja Rute, Obede kubereka Jese, Jese anakaberekedwa kwa Rahabe, Jese kukabereka mfumu Davide. Davide ndi amene adabereka Solomoni. Solomoni kuchisilamu timati Sulaimana. Solomoni kubereka mwana Rehabiamu, Rehabiamu kubereka Abiya, Abiya kubereka Yehosafati, Yehosafati kubereka Yotamu, Yotamu kubereka Ahazi, Ahazi kubereka mwana Hezekiya, Hezekiya anabereka mwana Manase, Manase kubereka Amoni, Amoni Yosiya, Yosiya kukabereka mwana Yekonia, Yekonia ayu kukabereka Salatieli, Salatieli. Salatieli kubereka mwana Zerubabele, Zerubabele kubereka mwana Abiudi, Abiudi anabereka Eliudi, Eliudi kubereka Eliezara, Eliezara kubereka Matani, Matani kubereka Yakobo, Yakobo kubereka Yosefe. Yosefe ndi amene Mateyu 1 verse yake 19 to 23 anapita kwa mzimayi zina lake Mariya nkukamfunsira ubwenzi. Luka 1:26 Mariya adakapezeka ndi pathupi asanagone ndi Yosefe. Qur'ani 3:45 nabereka mwana zina lake Hazrat Isa alayhi wasalatullahi wassalam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abale anga chonde tatiye tingomvesesa ubale wathu uziyenda bwino pa dziko lino lapansi. Tiyeni tiziyenda bwino pa dziko lapansi. Yesu Kristu atabadwa mwa Mariya, Yesu Kristu abadwa, Chisilamu chimati Hazrat Isa alayhi wasalatullahi wassalam. Timayika Hazrat, akati Hazrat ni wolemekezeka, osati tukulemekezeka kwake kwa mavoti ayi, kwa mavoti yakumwamba kwa Bwana. Salamu alaikum. Kusonyesa kuti Yesu wabadwa kuchokera mu msana wa ndani? Wa Abrahamu, amene ife Asilamu timati Ibrahima. Zimveke zimenezo. Kotero kuti ife Asilamu tikamakukakamira inu Akhristu musamadabwe, inu ndife ndi pachibale, chifukwa Yesu ndi Muhammadi ndi pachibale, wina wamkulu wina wang'ono. Zabwera bwanji ubale wawo? Kuchokera kwa Abrahamu adakwatira mkazi, Genesis chapter cha 16 verse yake 4, zina lake Hagara. Hagara adali mkazi ochokera ku dziko la Egypt. Hagara ndi amene Genesis 16 verse yake 11 adabereka mwana zina lake Ishema. Ishema, Ishema, wamva, wamvayo ndani Eli, Eli ni ndani? Huwa Allah. Zimveka pamene azungu polemba ananena kuti Ismaili, Ishmaeli. Ndiye timvesese izi azibale athu. Kuchokera kwa mwana amene ali Ismaili, kuchokera kwa Ismaili Mulungu adamulonjeza Ismaili pa Genesis chapter cha 17 verse yake 20 kuti iwe Ismaili udzabala akalonga 12, udzabereka mafumu 12. Genesis chapter cha 25 verse yake kukhala ya 12, Ismaili, it came to pass pamene Ismaili adakwatira mkazi anabereka akalonga 12. 12 woyamba wa Ismaili anali Nebayoti, wachiwiri anali Kedara, wachitatu Adibeli, Mibizamu, Misima, Duma, Masa, Adada, Tema, Yeturi, Nafisi. Omaliza wa Ismaili amachedwa kuti Kedema kapena kuti Kidma. Salamu alaikum. Abale anga timvesese bwino bwino. Tikamapita kopitako muzikauza kuti komatu dokota amati kodi nanga Muhammad kuti akasale m'bale wa Yesu watuluka bwanji? Anaya mabere yandani kuti Chisilamu chikacheka kwa Muhammad chikafike bwanji Chisilamu kuno amayi awafika wakisakire anaya mabere yandani? Mwana namba 2 wa Ismaili zina lake Kedara. Kedara anabereka Aramu, Aramu anabereka Auda. Mukamamva Asilamu akukutulachula mtumiki amene Muhammad akutuluka bele lake Muhammad akutuluka mwa mwana namba 2 zina lake Kedara. Kedara adabereka mwana zina lake Aramu. Timvese bwino bwino. Aramu anabereka mwana zina lake Auda. Auda anabereka mwana zina lake Samu. Samu kubereka Zarehe. Zarehe anabereka Nahizi. Nahizi anabereka Mukasiri. Mukasiri kubereka Aihamu. Aihamu anabereka Afnadi. Afnadi anabereka Aizara. Aizara anabereka Jeshani. Jeshani anabereka mwana Ariau. Ariau kubereka Yerihamu. Yerihamu kubereka Yahizimu. Yahizimu kubereka Yathrabu. Yathrabu anabereka mwana Salmi. Salmi jamani imekaje beti Nthawi imene ikachitika kuti Adamu kubereka mwana Auda, Samu, Salehe kubereka Nahisi, Mukasiri kubereka Afnani, Aihamu, Aisara kubereka Jeishani, Aihamu, Yahisimu kubereka mwana Yatrabu. Akamati Yatrabu, that's the old name for Madina. If you heard about Madina, that means the old name for Yatrabu. Madina, it was known as Yathrab. Yathrab, Yesaya chapter 21 verse yake 13 akuti anthu azathawa kumaka kupita ku Madina. Ku Madina by then Bible inakuchula kuti Yathrab. Salamu alaikum. Yathrab amene adabereka mwana zina ake Sanibili, Sanibili nkubereka Hamdani, Hamdani nkubereka Adida, Adida nkubereka Ubaidi, Ubaidi nkubereka mwana Abigail, Abigail nkubereka Aidi, Aidi nkubereka Maki, Maki nkubereka Bildas, Bildas nkubereka mwana zina lake Haza, Haza anabereka Haza nkubereka Nashidi, Nashidi kubereka Awamu, Awamu kubereka Obayi, Obayi kubereka Kamwalu, Kamwalu anabereka mwana zina lake Buzi, Buzi kubereka Auzi, Auzi kubereka Salamani, Salamani kubereka mwana Humaisi, Humaisi kubereka mwana Adi, Adi kubereka mwana kukanchula kuti Adinana, kuchokera pa Adinana akabadwa kuti Muhammad akapezeke panadusa azigogo okwanira 20, gogo 21 yamene adabereka bambo ake a Muhammad. Adinana anabereka mwana Maadi, Maadi Niza, Niza Muta, Muta Iyasa, Iyasa kubereka Mudika, Mudika kubereka Kinana, Kinana kubereka Anadara, Anadara kubereka Kaisi, Kaisi kubereka Maliki, Maliki kubereka Fahiri, Fahiri kubereka Gharibi, Gharibi kubereka Loi, Loi kubereka Kabu, Kabu kubereka Mula, Mula kubereka Kilabu, Kilabu kubereka Kusai, Kusai kubereka Abdul Manafi, Abdul Manafi kubereka Hashim, Hashim kubereka Abdul Mutwalibi, Abdul Mutwalibi kubereka mwana Abudallah, Abudallah kukakwatira mkazi wochedwa Amina, who was a brother to Kusai, kukabadwa mwana zina yake Mtume Muhammad Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Pepani malinga dita tawi yatikera kale popeza msonkhano wakachokedwe kama iwa wakozedwa ndi Mulungu kachokedwaso kapano akozedwa. Salamu alaikum. Ndangosala ndi 2 minutes yokha. Nanga abale athu lero lino Yesu akamamuona Muhammad ndi ndani? Ndi ng'ono wake. Muhammad akamamuona Yesu ndi mkulu wake. Kwa Yesu anabadwa chaka cha 4 ndikukakwera chaka cha 29 kudusa zaka kukabadwa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sono nanga kusiyana akuti masiyana pati ife ochokera bere limodzi. Chimene chimatisiyanisa abale athu ndi maliro akakwangati zimveka zimene tsopano. Maliro akakwangati awa ndi pamene zimasiyana. Chimene chimasiyana ndi chani? Wena amanena kuti Asilamu akamwalira munthu amazingula maliro masi akewo kumafinya ndiye amatenga kumafikira kufunga zinyama zichakuisadaka. Zimene zizimveke Chisilamu chilichitira ndondomeko zokwanira 4 munthu akamwalira. Choyamba Chisilamu chimamusambitsa munthu machitidwe atumwi chapter 9 verse ya 36. Muyoba munali mzimayi dzina lake Tabita wosankhika Katolika amene adati nthenda itakula adamwalira ndipo adatamusambitsa iye nakukolera pa chipinda chapamwamba. Maliro sitimayika ku Chisilamu pakulanda wina aliyense kumabwera kumaona ku Chisilamu kulibe. Kufa kwa mtima kosiyanasiyana munthu amakhala onenera kumamaaia aliyekono lena pokaona amapikira mii amali pine kinanenepera munthu kangopita katika kukusangana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndiye Chisilamu ndizokakamizika pamene wamva uthenga kuti auti akudwala iwe unyamuke immediately kupita ukamuona amene akudwalayo. Osalipira iwe umakhala koyandikana munthu wadwala kwa miyezi 7 8 apa akunena mfumu tikaone nkhope iwe manja kubuda ukaone nkhope unakuona tai funa ukaone cha chachiwiri. Munthu akamwalira amayenera kuti asambisidwe. Akasambisidwa kenako avekedwe. Poyamba tasambisa kachiwiri avekedwe. Kodi kuveka kuchisilamu chimavekeka? Mateyu chapter 27 verse yake 57. Maliro amene Akhristu amanena kuti Yesu anamwalira, Yosefe wochokera kwa Arimateya adapita kwa Pilato ndikukapempha kuti mtembo wake Yesu. Chisilamu chikuti kwamasa kalungu kwamasa zimene zizimveke apa zimveke bwinobwino pa koma chikuti Chikhristu Baibulo Mateyu 27 verse yake 57 adafuna kuti angophunzitsa taratibu yake iyo zimene zimveka. azibale athu, chifukwa Chisilamu chili ndi chiphunzitso china chokhuzana za kufa kwa Yesu. Alhamdulillah, ndiyapa kuti adachoka munthu wa chuma, osati osauka ngati masazani. Ndiye adapita kwa Pilato kukafunsa kuti ndine kabwera abwana amalira wa mkuziwa linali siteni kwawo, ndikufuna munipase malirowa ndikachite ndondomeko yokaita kuti kumanda. Akuti Pilato adalamulira, ndikuperekatu vesi Mateyu 27 vesi 57, akuti adalamulira kuti mtengo uperekedwe. Yosefu akaupereka, adagula nsalu ya mafuta, nsalu ya mafuta kapena kuti sanda pachiyapo kapena kuti chiyankhulo chayi. Ndiye adakulunga msalu nanyamula napita kukaika kuti kumanda. Ndiye kuchisilamu kuibe kuti shehewa amaukonda mkazi Obama wamopita kapena jeke kuchisilamu kumene. Salamu alaikum. Tili pamutu umenewo. Tsopano kuchoka pamenepo anthu timapempherera, alhamdulillah, inu wa Allah subhanahu. Kuchoka pamenepo timapempherera. Tikapempherera maliro, chifukwa chiyani timapemphera maliro? Munthu ameneyu lero lino sangathe kupepesa pamaso pa Allah subhanahu. Mtumiki anena kuti anthu amene ali woyera ochita chimodzi, pa Yakobo chapter 5 verse yake 16, pemphero la anthu olungama likhoza kwamkukulu pamaso pa Yehova. Ndi achumashehe apa aima ndikupempha kwa Allah subhanahu wa taala, ya Allah, kumuchemerera Mulungu bwana kuti ngati pali wachisoni woposa achisoni wonse ndiyendi, ngati pali wachifundo kuposa achifundo wonse ndiyendi, ndipo mkwiyo wanu Allah ndi wochepa poyerekezera ndi chifundo chanu. Tikufuna chifundo chanu chikaonekere pamayi awo. Ndi anthu oyera apa ayimirira, mashehe atitsogolera, ife tiziti ameni. Zoona, mbuye sakukunamizirani inu achifundo. Ndiye mayi wakhulupirira. Salamu alaikum. Kuchoka pamenepo tsopano ulendo wopita kumanda ndi pamene pamavuta. Tsopano kuchisilamu kulibe gender equality, gender equality, gender equality. Amanyamula azibambo okha kumanda, amakafinya maliro. Kodi mwambo wa maliro, Yesu ndi wophunzira ache, munthu akamwalira amapanga chani? Machitidwe Atumwi chapter 5 verse yake 5, panali nkhani ya Hananiya ndi Safira amene azibusa muli pano amene mwavala ma DP, osati ife ovala zimadiresi zongolowazi. Mwaphunzira bwinobwino, munapita ku college kuposa ife. Hananiya ndi Safira atamwalira mwamunayi, akuti adachoka anyamata natenga mtembo wake naukulunga naunyamula natuluka kukayika kuti kumanda. Panali azimayi, panalibe azimayi. Tinene kuti ku Israeli kunalibe azimayi? Anali chabwino. Lero lino ku Chisilamu akamwalira mzimayi, mmene amalirira, Machitidwe omwewo chapter 5 vesi yake ya 10, akuti mkazi wake wa Hananiya atakumana ndi Simoni Petro adamufunsa kuti, "Chifukwa chiyani wanyenga Mzimu Woyera? Taona, mapazi a iwo amene adayika mwamuna wako ali pakhonde adzakunyamula iwe ndipo adzatuluka nawe. Udzachita chimodzimodzi kukagona kumene wagona mwamuna wako." Akuti nthawi yomweyo, akuti mamkazi uja adamwalira Safiya, ndipo adapita azimayi nakachita ndondomeko yake, napita anyamata nakangonyamula maliro kukayika kuti kumanda. Pali azimayi apa? Palibe. Ndiye lero lino timadabwa, mfumu amati azimayi asogole, azibambo kumbuyo. Ndi azimayi mmene akupangira ma hip masiku ano kuyenda, zikuvuta ati azibambo kuti ayimbe nyimbo nambala 376. Salamu alaikum. Abale athu okondedwa olemekezeka, malinga ndi nthawi, timpeseseni, malinga ndi nthawi yatakale, tikufuna tifotokozere kuchokera pa lemba limene likupezeka m'Baibulo limene akufotokoza ku Levitiko chapter cha 16. Akuti mkazi akakhala ndi matenda, matenda ake ndi kukhala akukha, ndipo kukhako kukhala kwa mwazi. Chilichonse chimene mzimayi angakuzeko chimakhala chodetsedwa. Choncho ifeyo ngati Asilamu, kuti tiziyima pamaliro ngati pano kunena kuti azimayi amene muli bwino lero lino, mwina amene mukuona kuti ma date anu anadusa kalekale, muli bwino, takhalani. Inu amene simuli bwino, takhalani. Ndiye kuti tikhala ngati tikuvula azimayi wake. Timveke zimene zibwinobwino. Komano azimayiwa ndi anthu osinthasintha, wena pa 1, wena pa 5, wena pa 10, wena pa 20. Pofuna kuwalemekeza, Chisilamu chinanena kuti azimayi khalani kuti kodi. Kumbuyo zimene amachita Yesu ndi ophunzira ake. Zimene zimene ngati mmapita kumanda si Baibulo ayi, ndinuyo ndi amene akukutsogolerani. Izi zimpekezi. Ndipo akanena kuti mmaesa mayi Mariya anapita kumanda siku la Yesu. Kodi Yesu pamene anasesa mtanda kumapita ku Gologota anali alipeko? Yesu anali atamwalira pamene amapita ali wamoyo. Abale anga okondedwa komanso olemekezeka, ndikufuna ndingokuwuzani chinthu chimodzi ichi. Lemba la Deuteronomy chapter 32 verse yake 28 akuti munthu akadakhala ndi nzeru akadalingalira matsirizidwe a moyo wake. Inu ndine tikuyenera tilingalire matsirizidwe a moyo wathu. Asilamu ndi Akhristu lero lino ntchito yathu kulowa ku chalichi, kulowa mu mzikiti, koma anebawo ndawo sakulankhula chifukwa cha ife anthu opembedza. Tiyeni tisiye miseche, tiyeni tisiye mijedu, tikamakhala timope Allahu subhanahu wa ta'ala. Tichite chisankho cha moyo. 1 Timoteyo chapter cha 4 verse yake 8, pakuti chizolowezi cha thupi chimapindula koma mpang'ono, koma munthu akakhala pa chipembedzo zimapindulira zonse, popeza chipembedzo chili ndi lonjezano moyo uno komanso moyo umene uli mkuza. Tiyeni tifufuze, kwani chipembedzo chake ndi chiti? Yeremiya 6:16, tayimani njiramo ndipo mufunse mmenemo muli mayendedwe akale abwino, muyende mmenemo kuti mukapeze mpumulo wa miyoyo yanu. Abale anga okondedwa, malinga ndi nthawi, kandiloleni ndingokusiyani m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala pang'ono ndikamwambiyani. Anali mkulu wina amene amakonda kwa chizungu kugwira ntchito ku Blantyre. Ndiye amakonda azungu nthawi yambiri kuyendera njinga ya moto, ndiye amavala chisikumba malinga ndi kuzizirako. Ndiye siku lina mzungu anatembenuza chijekete chija ndikumangira mabatani kuti kumbuyo, kuti mphepo ikamabwera izidutsa muti mbali. Zitatero ankayenda daily, zimayenda bwino ndithu. Pamanjawira ngati mmapaziwa popita ku Blantyre, ng'ombe idachoka tsidya lina kupita tsidya lina kutumpha msewu. Iyo utapoiona ndikunda ngozi ndikunda ng'ombe, adakwekwerera kukapezeka kuti ali kuchikwembe. Anthu amene akathamangisa ng'ombe anati iyi ng'ombe yathu ija yakweza munthu, anasiya za ng'ombe kufuna kuti akapulumuse moyo wandani wa m'bale uja. Koma tsoka akapita pa m'bale uja anakamuona kuti iya ngozi yachitika kwambiri, taonani jekete, ndiye kuti ngati jekete layang'ana uku, ndiye kuti khosili lapopotozeka layang'ana kuti uku. Ndiye anayamba tsopano kulimbana ndi khosi kuti alipopotole liyang'ane kumene payang'ana chani mabatani, osaziwa kuti uyu inali style. Pepani malinga ndi nthawi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.